Subhanahu wa taala, dan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan solusi untuk kita. Solusi yang mana kalau kita menghadapi kesusahan, kalau kita menghadapi suatu kesempitan daripada rezeki dan lain sebagainya, maka Allah sudah jelaskan kepada kita satu-satu jalan yang mana kita akan mendapatkan kemudahan hidup ini, rezeki yang akan dimudahkan Allah Subhanahu wa taala, itu di antara dengan jalan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah taala juga menjelaskan kepada kita, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah Subhanahu wa taala akan selalu memudahkan segala urusan-urusannya. Allah taala akan memberikan solusi bagi hidupnya, dan Allah taala akan memudahkan rezeki bagi dia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sudah jelas Allah Subhanahu wa taala berulang-ulang menjelaskan bagaimana bahwasanya orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka pasti akan dimudahkan hidupnya, baik kehidupan dunia ataupun akhirat. Hidupnya akan diberikan Allah Taala selamat, bahagia, baik dunia ataupun akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, apalagi kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan itu di bulan yang sangat mulia ini, bulan Allah Subhanahu wa taala, bulan Rajab, yang mana bulan Rajab ini bulan Allah Subhanahu wa taala. Cukup bulan ini sangat mulia karena hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan namanya bulan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya di bulan yang sangat mulia ini banyak sekali kebaikan-kebaikan yang Allah limpahkan, keberkahan-keberkahan yang Allah limpahkan kepada hamba-hambanya. Makanya Nabi Muhammad SAW beliau mencontohkan kepada kita, dan Muhammad SAW juga mempraktekkannya dengan beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab ini, dan juga berkahi di bulan Sya'ban, dan sampaikan kami ya Allah di bulan Ramadan. Nabi kita Muhammad SAW beliau juga sangat mempraktikkan bulan Allah Subhanahu wa taala. Beliau minta keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Padahal Nabi kita Muhammad SAW adalah orang yang sangat banyak memiliki keberkahan, tetapi beliau terus yang namanya orang-orang yang mulia ini, orang-orang yang baik ini tidak akan puas daripada menerima rahmat kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dan Allah Subhanahu wa taala yang juga senang hamba-hambanya selalu memanfaatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, memanfaatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka memanfaatkan barakah dari Allah Subhanahu wa taala, apalagi mereka minta berkah dari Allah Subhanahu wa taala, maka pasti mereka dikasih rahmat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dan juga di bulan Rajab ini Allah Subhanahu wa taala muliakan di bulan sangat mulia ini dengan peristiwa yang sangat besar, peristiwa Isra Mi'raj Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala berikan dalam Al-Qur'an dengan firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Yang mana ayat menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala begitu membesarkan kepada dirinya. Allah mentasbih subhanalladzi, bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak main-main beliau menjalankan akan hambanya, yaitu Nabi Muhammad SAW, yang Nabi Muhammad seorang yang menghamba dan benar-benar dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Nabi Muhammad dijalankan Allah Subhanahu wa taala dengan perjalanan yang sangat jauh, diangkat Allah Subhanahu wa taala dengan tingkat yang sangat tinggi yang mereka sendiri pun tidak mampu melampaui daripadanya, tapi Allah Subhanahu wa taala dengan kekuasaannya menjalankan Nabi Muhammad dan mengangkat Nabi Muhammad dengan tingkat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah menyatakan subhana, menunjukkan suatu kehebatan yang luar biasa. Ini peristiwa yang sangat luar biasa yang Allah jadikan, yang Allah menjadikan bagi Nabi Muhammad SAW, dan juga ini kemudian untuk kita, yang mana peristiwa Isra Mi'raj ini Allah abadikan dalam Al-Quran dengan firman Allah Subhanahu wa taala, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala yang menjalankan akan hambanya pada suatu malam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjidil haram ke aqsa alladzi barakna hawlahu, yang kami berkahikan Allah Subhanahu wa taala sekitarnya, dinuriyahu min ayatina, agar kami perlihatkan kepada mereka itu tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Innahu huwas sami'ul basir. Allah Subhanahu wa taala zat yang maha mendengar dan zat yang maha
Di sini juga ada hikmah. Kehidupan Nabi Muhammad ini dari masjid ke masjid, dari masjid ke masjid. Menunjukkan Nabi Muhammad kehidupan terkait dengan hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Muhammad SAW kemudian juga beliau bertemu dengan para anbiya, dan juga Nabi Muhammad SAW kemudian sikapnya Nabi Muhammad bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Muhammad SAW mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiah biar selalu bisa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu perintah sholat. Yang mana sholat ini merupakan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk Nabi Muhammad dan juga untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana Muhammad SAW beliau memperjuangkan sholat ini adalah kita lihat, kita dengarkan dalam sejarahnya beliau bolak-balik dari 50 rakaat menjadi 5 rakaat. Maka di sini menunjukkan perhatian Muhammad SAW sholat yang 5 rakaat tapi nilainya seperti 50 rakaat. Masyaallah muslimin rahimahumullah. Oleh karena itu orang-orang yang sholat ini dia langsung berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW juga menjelaskan as-salatu mi'rajul mu'min. Salat itu kata Nabi Muhammad adalah naiknya orang beriman menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga Nabi SAW mengingatkan kepada kita daripada keutamaan salat, yang mana beliau menyatakan man hafadha 'alaiha kana lahu nuran wa najatan wa burhanan wa najatan yaumil qiyamah. Barang siapa yang hidupnya selalu menjaga akan salatnya, selalu istiqomah dengan salatnya, pasti kelak yaumil qiyamah kata Rasulullah dia akan mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akan mendapatkan bukti, akan mendapatkan suatu tanda atau tiket untuk meraih surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa najatan yaumil qiyamah, Allah yaumil qiyamah akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu kita manfaatkan hikmah-hikmah Nurul Rajab ini. Kita hadiri majlis-majlis peringatan Isra Mi'raj, yang mana barang siapa yang menghadiri suatu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hatinya akan dijadikan Allah hati yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari kaum yu'adzim sya'irallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang kata Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu dia mengagungkan, memuliakan, merayakan yang diagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang tersebut hatinya akan diberikan Allah hati yang takut, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita hamba-hamba yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamba yang mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamba yang rajin daripada melaksanakan ibadah salat. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil mannan wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum minal Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala ashrafi 'abbadik sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul jinni wal bashar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala fima amar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا ان الله تعالى امركم بامر بدا به بنفسه وسنى الملائكه المسبحه بقدسه وثلث بكم ايها المؤمنون من بقيه جنه وانسه وقال تعالى مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا
صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وسلم تسليما إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سادتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر عثمان وعلي وعن كل الصحابة والخلفاء والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.